אונז האלטן אין די משנה קוף מ ו עמוד א', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, למען די טעלעפאן sponsor רבי ישראל פרענקל לעילוי נשמת זיין זיידע דער דאראגער רב רבי שמואל בן רבי שרגא פייוויש עליו השלום, לזכות פון זיין זיידע רבי מאיר יצחק בן חיה חוה לרפואה שלימה, למען מיין מחותן זון הבחור משה בן ר' אהרן שמואל עליו השלום. so, מ'גייט רעדן אביסל פון פרשת השבוע, עניני השבוע, מ'זעט אליעזר איז געפארן אלס א שליח מקדש צו זיין רבקה on behalf פון זיין אדון אברהם on behalf of זיין זון יצחק. now חוץ פון די קידושין איז געקומען פארשידענע מתנות, מאכלים, ער האט געגעסן מיט זיי, ער האט געטרינקען מיט זיי, און מען וועט זען אז אזוי איז געווען די דרך, די טאג נאך די קידושין, לאמיר געדענקען די קידושין די אירוסין, די טאג נאכדעם האט די חתן געשיקט א גרויסע מתנה פול מיט מאכלים, טייערע זאכן, בגדים, א חלק פון זיי איז געווען זאכן וואס מען דארף האבן אין די הויז נאך די חתונה, לאמיר זאגן לינען, צו אנדערע גאלדענע כלים, און נאכדעם איז געווען אזעלכע זאכן וואס זענען געווען perishables, זאכן וואס ווערן קאליע וואס מען נוצט אויף. מגדים און בגדים, correct. stuff און snuff, right. now דאס איז קלאר אז אויב למעשה איז נישט געווארן די חתונה for whatever technical difficulties די חתונה plans were cancelled, איז די טייערע חפצים, די non perishables, are gonna be returned, מ'האט עס נאר געגעבן אז ס'זאל בלייבן אין די הויז אויף שפעטער. נאכדעם איז דא די perishables, די גמרא גייט עס אנרופן עשויים ליבלות, זאכן וואס גייען קאליע ווערן, וואס גייען eventually קאליע ווערן, די perishables, לכאורה איז זיין מחשבה געווען אז ער וויל עס זי זאל עס enjoy ען בשעת זי איז נאך א כלה, בשעת זי איז נאך ביי די טאטע'ס הויז, he doesn't expect her ever to come back, אך און וויי אויב זי ברענגט די cream cheese פון די פון די פון די תנאים זאל זי ברענגען אויף די אויף די נאך די שבע ברכות, so קען באשטיין זאל בלייבן דארט, he gives up on that and he says דאס זאל בלייבן דארט אינדערהיים. די נידון די משנה גייט זיין, וואס איז די דין מיט די זאכן וואס למעשה די חתן זענען נישט געגאנגען צו די חתן, לאמיר זאגן איינער פון זיי איז געשטארבן or one of them backed out, קען ער מאנען די זאכן אדער נישט, קען ער עס מאנען פון די יורשים אדער נישט. אזוי זאגט די הייליגע משנה, השולח סבלונות, איינער שיקט מתנות לבית חמיו, נאכדעם וואס ער איז געווארן א חתן, לכבוד זיין פרוי שיקט ער דארטן מתנות צו די הויז, so בזמן התלמוד האבן מיר יעצט געשמועסט, שיקט מען תכשיטים, פירות, כדי יין, כדי שמש צו די טאטע'ס הויז לכבוד די פרוי. ווייל אסאך מאל האט מען זיך געפירט אז נאך די תנאים האט מען זיך געזעצט דארטן צו א סעודה, די חתן איז געקומען דארטן פארברענגען. די מנהג איז געווען, גלייך נאך די אירוסין איז דער חתן געקומען דארטן, מען האט עס גערופן סעודת אירוסין, די אירוסין סעודה. נאכדעם האט ער געשיקט נאך מתנות צו די כלה און ער האט געגעסן נאך א סעודה, מען האט עס גערופן סעודת סבלונות, די סעודה פון די מתנות. נאר רבי סטעפאנסקי האט עפעס דערציילט דארטן עפעס ביי די חסידים there's such a thing called שבת גיהנום, דאס איז ווען די חתן גייט, כ'ווייס נישט וועלכע חסידים ער רעדט וועגן, but על כל פנים די חתן גייט צו די מחותן, ס'גייט אדורך א שבת, איך מיין ביי די חסידים whoever does do it איז די כלה נישט דארט, ביי די ליטווישע כמדומני מיין איך אז די כלה איז יא דארט, איך מיין מען עסט נאר צוזאמען hopefully, על כל פנים אזוי איז עס. so ס'איז דא א ספר נעימת החיים, ס'איז א הדרכה פאר א חתן פאר פאר די חתונה, ברענגט ער האט דארטן הסכמות פון גרויסע אידן, האט הסכמה פון רב וואזנער, פון ר' משה האלבערשטאם, פון ר' חזקל ראטה, פון נאך גרויסע, ברענגט ער דארט פון די גרויסע ליטווישע גדולים אז ס'איז נישט ריכטיג אז. וואס? ווער ווער? די נעימת החיים? גייסט גראס, חיים גראס. יא, דאס איז דער איד, איך האב נישט געוואוסט דאס איז דער ר' חיים גראס, okay. על כל פנים, קען זיין, I don't know, האט ער געזאגט אז, שרייבט ברענגט ער דארטן אז פון די פוסקים אז ס'איז נישט ריכטיג אזוי צו טון, ס'וואס יעדער מענטש האט חסרונות, און טאמער פארברענגט מען א גאנצע שבת צוזאמען without marriage, you gonna find some stuff that you not gonna like and שידוכים קענען צופאלן. זאגט ער ביי די גוים קלערט מען אז קודם איז דא אהבה there's that sparkle אין די air, ס'דא די אהבה, און נאכדעם בויט מען א קשר און you build on that. אבער גיי check אויס די divorce rate וואס טוט זיך ביי די אלע פלעצער ווי ס'ווערט גע base ט based אויף די sparkle, it usually bursts into flames and it's over very quickly. זאגט ער נאר די תורה'דיגע וועג איז קודם בויט מען א קשר, obviously you check and try to see that ס'שטימט, און נאכדעם בויט מען אהבה based אויף די קשר, ס'איז נישט אהבה מתוך תאווה, נאר ס'איז על ידי שכל, נאר ביי די פרייע הייבט זיך עס אן ביי אהבה און ס'ענדיגט זיך בשנאה, right? It starts with love and it finishes with a divorce. די פשט וואס איז דא די וואך אין די פרשה ברענגט ער פון רבי שמשון רפאל הירש, שטייט ויקח את רבקה, ער האט גענומען רבקה ותהי לו לאשה, ער האט זי גענומען פאר א פרוי, נאכדעם שטייט ויאהבה, ער האט זי ליב געהאט, שטייט נישט ערשט ויאהבה און ער האט זי גענומען פאר א פרוי, נאר קודם האט ער חתונה געהאט און נאכדעם eventually with understanding and building צוזאמען האט מען צוגעקומען צו א מדריגה פון אהבה. איז די הלכה so טאמער א שולח סבלונות לבית חמיו שלח שם מאה מנה ער האט געשיקט א הונדרעט מנה א גרויסע amount ואכל שם סעודה סעודת חתן ער האט געגעסן דארטן גאר א ביליגע סעודה ואפילו בדינר אפילו די ווערט פון איין דינר now מאה מנה איז א extreme amount ס'איז 10,000 דינר. So it's א משוגענע amount, ער האט געגעסן סך הכל א קליינע סעודה'לע, ווייסט אזא smorgasbord, און נאכדעם נאכדעם איז ער געשטארבן אדער זי געשטארבן אדער ער וויל זי גט'ן פאר די חתונה, איז די הלכה די מתנות וואס ער האט געשיקט אינן נגבין קען מען שוין נישט צוריקבעטן, ווייל מן הסתם האט ער מוחל געווען אויף דעם ווייל ער האט געגעסן און זיך געפרייט צוזאמען האט ער מסתמא מוותר געווען, but again, די ראשונים זאגן דאס רעדט זיך דווקא ביי די מתנות וואס זענען perishables וואס ווערן קאליע פאר די חתונה, פאר דעם נעם איך אן אז מסתמא האט ער מוותר געווען, ס'איז ביי איהם די טאטע אהיים, ער פלאנט עס נישט צוריק צו באקומען. טאמער האט ער געגעבן א גאלדענע זייגער וואס איז נישט עשויים ליבלעות פאר די חתונה, נעם איך נישט אן אז ער האט מוחל געווען אפילו ער האט געגעסן דארטן א steak סעודה, נאר מן הסתם שיקט ער עס ווייל ער וויל זי זאל עס אהיים ברענגען, if it doesn't work out, he expects to get it back טאמער די שידוך גייט זיך נישט אויסארבעטן. Now, טאמער אבער לא אכל שם סעודת חתן האט נישט געגעסן דארטן א סעודה, הרי אלו נגבין קען מען יא איינמאנען די מתנות, טאמער איינער פון זיי איז געשטארבן אדער זיך געגט פאר די חתונה, ווייל מן הסתם האט עס נאר געשיקט נאר אויפן חשבון אז זיי גייען eventually חתונה האבן, if it didn't work out דעמאלטס he expects it back. So אויף אזא אופן וואס מ'קען נישט אננעמען אז מסתמא האט ער מוחל געווען אויף די סבלונות ווייל ער האט עס געשיקט וועגן די סעודה, האבן חכמים געזאגט, לאמיר זיך אויף אונז גיימער משער זיין די רעגולער דעת בעל הבית, א מענטש שיקט נישט קיין מתנות נאר טאמער ער פלאנט צו בלייבן דארט און זיך חתונה האבן מיט איר, ער גייט זי ברענגען לחופה, און טאמער נישט גייען די מתנות צוריק באקומען. ווייל טאמער אויב למעשה איז מען געגאנגען לחופה און נאכדעם איז זי געשטארבן right away, איינער געשטארבן אדער האט זי גע'גט, איז זיכער דארף מען עס נישט צוריק געבן. אויב if they went through with the marriage the goal was to get to home plate, מען איז אנגעקומען צו home plate, מען איז אהיים געגאנגען, מען האט חתונה געהאט, expect ער גארנישט צוריק צו געבן. נאר ווען איז דאס געזאגט געווארן? ווען ער האט געשיקט די מתנות בסתם. ער האט זיך נישט אויסגענומען בפירוש what the terms are, אבער שלח סבלונות מרובין, ער שיקט א משונה'דיגע amount, און ער זאגט ארויס בפירוש שיחזרו עמה לבית בעלה, אז איך וויל דאס זאל אנקומען צו אונז אהיים צוזאמען, זאלסט עס מיטברענגען שפעטער, איז הלכה טאמער for whatever reason די שידוך didn't work out, הרי אלו נגבין, אפילו ער האט געגעסן דארטן א פליישיגע סעודה עם סטעיקים ו chicken, די אלע גוטע זאכן, און אויכעט עוף און טשיפס, יא, expect ער אז ס'זאל צוריק קומען אפילו געגעסן דארטן א גרויסע סעודה, האסט ארויסגעזאגט בפירוש that the terms are, איך וויל זאלסט עס ברענגען צו מיר אהיים, איך וויל איינפלאנצן א chicken בוים, אויב אזוי אפילו אויב ער געגעסן דארטן א סעודת חסיד, א סעודת חתן זאגט מען נישט אז ער האט מוחל געווען אויף די מתנות וואס ער האט געשיקט און ער קען עס איינמאנען, די זעלבע זאך אויב ער האט געשיקט ווייניג מתנות, אבער ער האט געזאגט אפן איך וויל דאס זאל אנקומען צו אונז אהיים, גייט די הלכה די זעלבע זאך זיין די זעלבע זאך, אז he is supposed to get it back. די משנה כאפט אן סבלונות מרובין, ווייל דאס איז די דרך העולם, מען שיקט מיט א ברייטקייט, און ווען מען שיקט מיט א ברייטקייט, נעמט מען זיך אויס that I expect to see it in our house together, ער האט נישט געגעבן קיין ברייטע gifts נאר פאר דיר אליינס, ער מיינט זיך אויך. יעצט די זעלבע זאך וועט זיין פארקערט, סבלונות מועטין, ער האט געשיקט ווייניג מתנות, האט און ער האט געזאגט בפירוש, שתשתמש בהן בבית אביה, זי זאל דאס נאר נוצן אין טאטע'ס הויז, דאמאלס אין נגבין, אפילו ער האט נישט געגעסן דארטן קיין סעודה, he doesn't expect to get it back. Now again, די זעלבע זאך גייט זיין אויב ער האט געשיקט סבלונות מרובים, און ער האט זיך אויסגענומען אז ער וויל עס האבן, אז ער וויל ס'זאל בלייבן דארטן, אבער ס'האט די משנה כאפט אן ווען מ'שיקט ווייניג מתנות, געווענליך האט מען גע expected אז ס'זאל בלייבן דארטן ביי איר אינדערהיים. קומט אויס, כדי די מתנות זאלן בלייבן בבית אביה, נישט דארפן מיטברענגען to the marriage house, פעלט אויס דריי תנאים. Number one, סתמא, ער האט זיך נישט אויסגענומען בפירוש אז ער וויל זאלסט ברענגען צו די הויז. Number two, אז דווקא מתנות העשויים ליבלעות, זאכן וואס זענען perishable items, מאכלים און משקאות. Number three, נאר טאמער האט מיטגעגעסן, זיך משתתף געווען מיט די סעודה, א steak סעודה, בשווי פון א דינר, א real significant סעודה. אמר רבא, זאגט רבא, ווען די משנה זאגט אז אויב די חתן האט געגעסן דארטן א סעודה ביי די שווער, זענען די קען ער נישט איינמאנען די מתנות, דאס איז דווקא דינר, אויב ער האט געגעסן די סעודה אין די value at least, excuse me, of a דינר א טייערע amount. אבל פחות מדינר, אויב ס'איז נאר געווען א snack, לא, איז ער נישט אזוי שנעל מוחל און ממילא קען ער עס נאך איינמאנען. אויב ער איז נישט מוחל קען ער עס איינמאנען. זאגט די גמרא, וואס האסטו מיך דא מגלה געווען? פשיטא, דינר תנן, לאמיר קוקן וואס שטייט אין די משנה, די משנה האט געשריבן, די שיעור איז א דינר, איז משמע אויב האסט געגעסן ווייניגער פון דעם, האסטו נישט מוחל געווען, לכאורה וואס האט רבא דא מחדש געווען? זאגט די גמרא, מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען, הוא הדין דאפילו פחות מדינר, איז די חתן אויך מוחל, איי והאי דקתני דינר, אורחא דמילתא קתני that's normal amount, אז א רעגולער שיעור פון וואס א מענטש עסט, א רעגולער דינר איז a דינר, אז א רעגולער price פאר א meal קומט אויס געווענליך chicken dinner איז א דינר, קא משמע לן לאט מיך רבא הערן ניין ס'איז נישט אזוי, די משנה רעדט דווקא דווקא אויב האט געגעסן פאר די price of a decent דינר דעמאלסט איז ער מוותר און מוחל אויף די סבלונות. So based אויף רבא'ס ווערטער איז גייט די גמרא מברר זיין how about די other פרטים וואס רבא האט אויסגערעכנט איז דאס יא דווקא? Well that's set in stone אז דאס מוז מקוים ווערן און טאמער נישט איז אנדערש. זאגט די גמרא לאמיר מדייק זיין, די משנה איז געשטאנען אכל תנן, ער האט געגעסן ביי זיין טאטע'ס שווער ביי זיין שווער'ס הויז, דעמאלסט איז ער מוחל אויף די סבלונות, now how about שתה, ער האט געטרינקען א טייערע וויין, גייט ער אויך, ער האט נישט געגעסן, איז ער מוותר? מאי וואס איז דעמאלסט די הלכה, איז די חתן מוחל אויף די סבלונות אדער נישט? ס'דא וויין וואס זענען זייער זייער טייער, איך געדענק געווען אין דובאי אין די airport פארקויפן זיי דארטן פלעשלעך פאר א האלב מיליאן דאלער and more, 350 יעריגע פלעשלעך ברוינפן אין gold barrels, און א האלב מיליאן ס'געווען פאר 700, איך האב pictures כ'דארף עס אויפזוכן, אבער טייערע טייערע באטלעך ברוינפן, so ס'דא אזא סארט זאך, גייסטו מיר זאגן ווייל ס'איז נישט געווען קיין steak it's nothing, ווייל ס'איז נישט געווען עסן איז it's not gonna work, לעצטנס האבן זיי געטראפן אין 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 קערעסטיר האבן זיי געטראפן אין א basement barrels of wine וואס מ'זאגט ס'קומט פון ר' שייעלע'ס צייטן נאך. זאל איך מיר זיך א פלאש וויין פון דארטן גייט זיין א משוגענע פרייז. גייסטו מיר זאגן oh no דאס that doesn't qualify ווייל ער האט געזאגט אכל only? הי די נעקסטע שאלה. היתנן ס'איז געשטאנען דארטן אז די מאן דער חתן ער אליינס האט דארטן געגעסן. but טאמער האט ער מקדש געווען שליחו דורך א שליח, מאי וואס זאל דעמאלס זיין די הלכה? אונז ווייסט מען לעזער איז געווען א שליח פאר אברהם אבינו מקדש צו זיין פאר יצחק. ס'דא א גאנצע פרק מסכת גיטין המקדש איך געדענק נישט די לשון יעצט, אבער איינער וואס איז מקדש דורך א שליח, וואס וועט דעמאלס זיין די הלכה? so רבי דוד שמואל האט געזאגט א גאר א שיינע א זיסע געדאנק, ער זאגט בדרך צחות, based אויף די שמועס ווי אונז שמועסן מיר יעצט אז די זעלבע דין, די same qualifications are for the husband alone אדער פאר א שליח, קען זיין פאר דעם ביי אונזער פרשה די וואך זעהט מען אז אליעזר האט געזאגט לא אוכל איך קען נישט עסן עד דברתי דברי ביז איך גיי קענען ביז איך גיי קענען רעדן מיינע ווערטער, פארוואס? ער האט מורא געהאט אויב גייט ער עסן און ער גייט די שידוך גייט נישט ווערן, גייט ער שוין מוותר זיין אויף די מתנות, מ'גייט נישט וועלן צוריק געבן די מתנות. אויב אזוי, ס'איז געווען טייערע זאכן. וואס איז געווען אזוי טייער? דער רש"י זאגט, ס'איז געווען פירות פון ארץ ישראל. now, לכאורה, אין ארץ חוץ לארץ האט מען נישט געקענט האבן די פירות, it was exclusive ארץ ישראל'דיגע פירות. און דאס איז די ראיה אז ס'איז געווען קפיצת הדרך, ווייל ער האט געזאגט היום באתי, היום יצאתי והיום באתי. ווער זאגט? אפשר זאגט ער ליגנט, ווער זאגט ס'איז אמת? האט ער געברענגט פרישע פירות פון ארץ ישראל. פרישע פירות פון ארץ ישראל, ס'איז נישט געווען קיין refrigerator, ס'איז נישט געווען קיין אייז אינמיטן די זומער. אויב אזוי איז obvious אז ער איז היינט געקומען און היינט געגאנגען. האט געגעבן פרישע פירות פון ארץ ישראל, מוז זיין איז היינט ארויסגעגאנגען. פארדעם האט ער געזאגט לאמיך קודם רעדן, לאמיר זען טאמער דו גייסט גומר זיין די שידוך, ממילא דעמאלס זאל איך מוותר זיין אויף די מתנות, ביז אהין I don't wanna risk, האט ער זיך נישט געוואלט זעצן צו די סעודה. so מאי וואס איז די הלכה, איז דער חתן אויך מוחל ביי די שליח אדער נישט? נאך א שאלה, שם תנן, ער האט געגעסן דארטן ביי די כלה'ס הויז, ביי די שווער אינדערהיים. וואס וועט זיין שיגר לו, די שווער שיקט אים אין די hotel room אריין זיין עסן, אדער שיקט עס אים צו אים אהיים, מאי הייסט דאס אויך געגעסן בסעודת סבלונות, אדער און איז מוותר אדער נישט? זאגט די גמרא תא שמע כ'וועל דיר ברענגען א ראיה צו דיין שאלה, דאמר רב יהודה אמר שמואל, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, מעשה באדם אחד, ס'איז געווען א מעשה ביי א מענטש, ששיגר לבית חמיו, ער האט געשיקט צו זיין שווער'ס הויז, ער האט זי געוואלט really impress ן, האט ער געשיקט מאה קרונות, 100 וועגענער, של כדי יין, ושל כדי שמן, פון וויין, פון oil, ושל כלי כסף, ושל כלי זהב, ושל כלי מילת, גראדע אונז ווייסט מען בדרך כלל אין חדר האט מען געטייטשט כלי מילת מיינט זיידענע קליידער, ס'דא איין פלאץ, רבי דוד שמידל האט מיר געזאגט ס'דא איין פלאץ אין רש"י, איין פלאץ אין ש"ס ווי ס'שטייט אין רש"י אז מילת מיינט משי אז ס'מיינט זייד, really מיינט עס גאר א טייערע וואל, א very fine expensive wool, על כל פנים טייערע קליידער. ורכב בשמחתו, he was on a high, he was riding high, ער איז געווען excited ער איז finally געווארן א חתן, איז מסתמא 37 יאר אלט, ער שיקט זיין גאנץ פארמעגן שיקט ער צו די כלה. והלך ועמד על פתח בית חמיו, וויל אריינקומען צו די כלה אין שטוב צו די שווער אינדערהיים, והוציא כוס של חמין זאגט הלא ווייט אינדרויסן, we'll bring you a good cup of א גוטע קאווע, א גרויסע, א 20 ounce ער, ושתה, ער טרינקט עס אויס בשעת ער זיצט נאך דארטן אויפן וואגן, and ער איז געווארן אזוי excited, ס'האט אים אנגעכאפט די קארגשאפט ומת און ער איז געשטארבן פאר מ'האט חתונה געהאט. נאר וזו הלכה, די שאלה וואס גייט זיין די הלכה אויף אזא אופן טאמער די מתנות גייען צוריק גיין צו זיינע יורשים אדער נישט, העלה רב אחא שר הבירה האט די interior די building department מיניסטער דארטן ארויפגעברענגט לפני החכמים לאישה פאר די סנהדרין וואס זענען געזעצן אין די שטאט אישה, און זיי האבן געפרעגט דארף מען צוריק געבן די מתנות אדער נישט. ואמרו האבן די חכמים געזאגט, סבלונות העשויין ליבלות, די מתנות וואס גייען קאליע ווערן פאר די חתונה, אין נגבין, דאס קען מען נישט איינמאנען, ווייל מסתמא מוחל געווען ער קען טרינקען די קאווע דארטן ביי די שווער אינדערהיים, just like אונז האבן געהאט ווען מען עסט א סעודה ביי די שווער אינדערהיים, האט ער מסתמא מוותר געווען אויף דעם, but ושאין עשויין ליבלות, די זיידענע קליידער, די טייערע גאלדענע זילבערנע כלים, נגבין קענען די יורשים יא איינמאנען, ווייל אויף דעם האט די חתן נישט מוחל געווען. אבער וואס זעהן מיר פון דעם? שמע מינה, וואס? I'm sorry? so שמע מינה זעהן מיר אפילו שתה, קודם כל אפילו ער האט נאר געטרינקען ער האט נישט געגעסן, איז ער אויך מוותר אויף די perishable items. ווייל לכאורה שמעת מינה וואס ר' שלמה האט דא געוואלט זאגן, אז אפילו פחות מדינר אפילו ווייניגער, וויפיל קאסט שוין א קאווע? וויפיל קאסט וויפיל קען א ווארעמע טרינק קאסטן? מסתמא ווייניגער ווי א דינר. אויב אזוי איז שווער אויף רבא, רבא האט געזאגט אז די חתן איז נישט מוחל אויף די סבלונות, אויף נאר טאמער האט געגעסן א גאנצע דינר, נישט ווייניגער. אמר רב אשי, מאן לימא לן דלא שחקי ליה מרגניתא דשויא אלפא זוזי ואשקיה, ס'איז געווען אזא remedy וואס זיי האבן געטון לרפואה, מען פלעגט צומאלן pearls from the sea, ווי זיי הייסט פערל, נו האט מען צומאלן פערל און אריינגעלייגט אין די טרינקען, אויב אזוי איז געווען זייער זייער טייער, ווער זאגט ס'איז געווען ווייניגער ווי א דינר, אויב אזוי. אויב ס'איז געווען אויף אזא סארט טרינק איז דער כוס געווען ווערט סאך מער ווי א דינר, קומט אויס האסט נישט קיין ראיה against רבא. ווייל מ'זעט דא אז די גמרא האט געדארפט טרעפן עפעס מרגליות שנחו מ'האט צומאלן דא די פערל כדי ארויפצוברענגען די cost פון די פון די price אויף די כוס. היינטיגע צייטן איז דא וואס לייגן אריין golden leaves, גאלדענע crumbs, flakes, אריין אין פארשידענע טרינקען, ס'דא וויין, מ'קען נעמען ביליגע וויינען און מ'לייגט אריין די flakes. סטעפאנסקי האט געזאגט אז בשם איינער פון די, כ'מיין וויאזוי הייסט די רעסטוראנט דארטן אין קאליפארניע פון קדם, די טייערסטע רעסטוראנט? ניין, ס'דא א chalet, chalet? שיקאגא, ווער own ט עס? ניין, שאלות, okay, על כל פנים. זיי האבן דאס, זיי נעמען א ביליגע וויין. okay, על כל פנים, מען לייגט אריין. עס מאכט מען דאס אימער מיט שמות מייזן, יא, זייער גוט. על כל פנים, מען לייגט אריין, wow, מען לייגט אריין די golden flakes אריין אין די טרינק אריין, און suddenly, so ער זאגט אז ס'איז זייער טייער, נעמט ביליגע וויין, און מען לייגט אריין די טייערע זאך, so you bring up די price, now obviously האט ער נישט געוואוסט, זיכער נישט, די עיקר איז אז מען קען זאגן איך האב עס געהאט, נאר היינטיגע צייט האט מען נישט געוואוסט וועגן די רעגולער קאווע פון א סטארבאקס אדער א אידישע קרעטשמע ווי די פרייז פון א קאווע קען זיין צוואנציג דרייסיג דאלער, that's probably more than a steak meal. Now ס'דא, איך האב שוין גערעדט איינמאל אז ס'דא די טייערסטע קאווע וואס איז דא איז די coffee beans וואס מען געבט צו עסן פאר די elephants, and when they come out that's when it's really די ultimate מדריגה פון קאווע beans, ס'איז א זאך מ'קען עס נאכקוקן, ס'איז א גאנצע א גאנצע industry וואס איז א ס'איז א real real business, ס'קען קאסטן א קליין פעקעלע קען קאסטן 150 דאלער, קען קאסטן מער ווי דעם, whatever, על כל פנים ס'איז גאר גאר טייער, על כל פנים drinks could be expensive. זאגט אבער שמעת מינה, לכאורה די חתן איז מוחל אפילו שיגרוה לו, אפילו מ'האט עס אים געשיקט צו א צווייטע פלאץ, ווייל די חתן איז געזעצן דארטן אינדרויסן און נאך אלץ געווען אויף די פערד, he was still in the street, he never made it inside. זאגט די גמרא ניין, דאס איז נישט קיין ראיה, ווייל דילמא קען זיין כל פתח בית חמיו כבית חמיו דמי, ער זיצט אויף די property, ער זיצט אין די gazebo, אפילו עס איז אינדרויסן, ס'איז די אויפנאמס צימער פון די שווער, that's considered inside, קיין ראיה אז אפילו אינדרויסן קענסטו פון דא נישט ברענגען. יעצט גייט די גמרא ברענגען נאך ספיקות ווען מען געבט צוריק די מתנות אדער נישט. די ערשטע ספק גייט זיין א continuation פון רבא, רבא האט געזאגט אז די חתן איז נישט מוחל אויף די סבלונות נאר טאמער מען האט געגעסן א סעודה for די value of a דינר, right? א full טייערע מטבע. so איבעיא להו האבן די בני ישיבה געפרעגט, מהו שישלש, וואס וועט זיין אויב ער האט געגעסן ווייניגער פון א דינר, are we gonna adjust די credits? Are we gonna give him pro rata אז אויף א certain amount האט ער יא מוותר געווען? ס'מוז זיין א דינר, so it's either everything or nothing, a hero or a zero, אדער קען זיין מ'וועט מאכן עפעס אינצווישן, pro rata, מ'וועט אים געבן אביסל קרעדיט. נאך א ספק. שבח סבלונות, if די price אויף די מתנות זענען ארויפגעגאנגען בשעת זיי ליגן ביים טאטן, מאי וואס איז דעמאלס די הלכה אויף די מתנות ווען ס'קומט צוריק צו די חתן, טאמער די שבח גייט אויך צוריקקומען? וואס זענען די צדדי הספק? כיוון דאיתנהו לדידיה הדרי, היות די סבלונות אליינס זענען דא, אויב אזוי, that means אז די מתנה איז בטל געווארן, קומט אויס, ס'באלאנגט צו אים אפילו בשעת ס'איז געווען ביי זי. אויב אזוי, וועמענס איז עס? די מאנ'ס, ווייל ס'קומט דאך צוריק, איז ברשותיה שביח איז די price and value ארויפגעגאנגען אין זיין רשות. או דילמא אדער קען זיין כיוון דאי אבדה אויב ס'וואלט פארלוירן געווארן, או מיגנבא ס'וואלט גע'גנב'עט געווארן בעי שלומי ליה וואלט זי געדארפט באצאלן, אויב אזוי איז דאס א ראיה ס'באלאנגט נישט צו אים ס'באלאנגט צו איר, ברשותא דידה שביח איז עס ארויפגעגאנגען אין value צו איר, און ווען זי געט עס צוריק גייט זי צוריק געבן די קרן, נישט די extra profit. זאגט די גמרא תיקו די אלע שאלות, כ'האב נישט קיין תירוץ מ'קען עס נישט פושט זיין. היות ס'איז א ספק איז די הלכה המוציא מחבירו עליו הראיה, ממילא גייט מען נישט קענען איינמאנען פון די פרוי די מתנות ווען זי האט ווען ער האט געגעסן ווייניגער ווי א דינר, אזוי אויך די שבח גייט מען אויך נישט קענען איינמאנען ווייל זי איז מוחזק, דארפסט ברענגען proof אז ס'קומט זיך פאר דיר. בעי רבא, האט רבא געפרעגט נאך א שאלה, סבלונות העשויין ליבלות, אונז האבן געשמועסט מתנות וואס ווערן יא קאליע, perishables, מען זאגט ס'גייט נישט צוריק צו די חתן ווען די חתן האט שוין געגעסן דארטן אין די שווער'ס הויז, ווייל מן הסתם האט ער מוחל געווען אויף דעם, ער האט עס געשיקט צו איר טאטע'ס הויז האט ער מוותר געווען. But למעשה for some reason ס'געווען freezing outside, ולא בלו ס'האט זיך פארפרוירן ס'איז נישט קאליע געווארן. מאי וואס איז דעמאלס די הלכה? איז די מאן מוחל לגמרי אויף די מתנות אפילו אויב זיי זענען בעין ווען מ'גייט נישט ווייטער גיין? אדער קען זיין ער איז נאר מוחל ווייל ס'איז קאליע געווארן, but טאמער ס'איז דא בעין געב עס מיר צוריק. זאגט די גמרא תא שמע, כ'וועל דיר ברענגען א ראיה פון א ברייתא, אונז האבן געלערנט וזו הלכה העלה רב אחא שר הבירה לפני חכמים באושא, רב אחא די building minister האט עס געברענגט פאר די חכמים אין אושא, ואמרו זיי האבן געזאגט, סבלונות העשויין ליבלות אין נגבין, perishables דאס קען מען נישט איינמאנען, ושאין עשויין ליבלות נגבין וואס ווערט נישט קאליע קען מען יא איינמאנען, מאי לאו לכאורה מיינט ער צו זאגן אז די סבלונות וואס זענען עשויין ליבלות קען מען נישט איינמאנען no matter what the circumstances are. ואף על גב דלא בלו, אפילו אויב עס איז נאך אלץ בעין, קענסטו עס אויך נישט איינמאנען, למעשה די perishables האסטו זיך מייאש געווען. זאגט די גמרא לא, האסט נישט קיין ראיה, כ'זאג עס רעדט זיך נאר דבלי, ס'איז למעשה קאליע געווארן, טאמער איז עס נישט קאליע געווארן קען ער עס יא צוריק ברענגען. תא שמע, כ'וועל דיר ברענגען א ראיה פון אונזער משנה, אונז האבן געלערנט, שלח סבלונות מועטין, ער האט געשיקט ווייניג מתנות, און ער האט זיך ארויסגענומען בפירוש, שתשתמש בהן, והיא בבית אביה, זי זאל עס נוצן בשעת זי איז ביי איר טאטע'ס הויז, דווקא דאס, אין נגבין קען ער נישט צוריק איינמאנען. איז משמע די משנה כאפט אן אלס א זיכערע זאך אז אויב האט מען זיך אויסגענומען בפירוש זאל עס נוצן בבית אביה דעמאלס קען די מאן נישט איינמאנען די מתנות אפילו ס'איז דא בעין, די משנה האט נישט דערמאנט אז ס'איז דווקא אז די סבלונות זענען עשויים לבלות. אויב אזוי ביי א פאל וואס ער האט מפרש געזאגט אז זאל עס נוצן אין די טאטע'ס הויז נעם איך אן מסתמא האט די מאן מוחל געווען און מוותר געווען אויף די מתנות אפילו אויב זיי זענען נאך אלץ דא בשעת ווען ער ציט צוריק פון די deal. די זעלבע זאך גיי איך זאגן אז אויב ער האט געשיקט מתנות וואס זענען perishables, ער האט געגעסן א סעודת חתן אין די טאטע'ס הויז, מסתמא איז ער מוחל אויף די מתנות לגמרי, אפילו אויב למעשה איז עס נישט קאליע געווארן. זאגט די גמרא תרגמא רבא, ביבא וסבכתא, אז מ'רעדט וועגן אזעלכע cheap covers פאר די האר, אזעלכע nets וואס מ'האט אין די bakery, ווייסט ביי מיין טאטע האט מען עס, hair nets, ביליגע ביליגע זאכן, ס'איז נישט ווערט קיין סאך, אויף דעם איז ער מסתמא מוותר right away, סיי טאמער ס'איז למעשה קאליע געווארן, סיי טאמער ס'איז נישט קאליע געווארן, אבער זאכן וואס זענען טייער, לאמיר זאגן תכשיטים, קען זיין ער איז נישט מוחל, נאר טאמער ס'איז למעשה קאליע געווארן, וואס? so ס'איז דא אנדערע טייערע זאכן וואס זענען perishables, למשל בשמים, perfumes און און שמעקעדיגע זאכן וואס זענען זאכן וואס ווערן קאליע, so דאס קען זיין אז טאמער ס'איז טייער האט ער נישט מוותר געווען. סטעפאנסקי האט ארויסגעברענגט א point אז מ'קען טשעקן אנליין אויף Amazon קענסטו קויפן הונדרעט אזעלכע nets פאר 99 cents, די shipping איז 5 דאלער, דאס איז Amazon, ווי Amazon ווערט רייך איז פון דעם, זיי מאכן די געלט מער געלט פון די shipping ווי די גאנצע product, קויפן אדער product איך וועל דיר טשארדזשן פאר די shipping און ענדיג וועל איך מאכן געלט. על כל פנים, אמר רב יהודה אמר רב, מעשה באדם אחד, א לאנגע מעשה, ס'איז געווען א מעשה מיט א מענטש, ששיגר לבית חמיו האט געשיקט צו זיין כלה ביי די שווער יין חדש, נייע וויין, ושמן חדש נייע oil, וכלי פשתן, און שיינע קליידער פון פשתן, חדש, בעצרת אויף שבועות. end of story. וואס האסטו געזאגט? ס'sound ווי א מעשה מיט א רבי'שע אייניקל. כ'האב געבארגט געלט פאר א רבי'שע אייניקל און די מעשה האט זיך געענדיגט. מאי קא משמע לן? וואס לאזטו מיך הערן מיט די מעשה? וואס האסטו דא געזאגט? דו האלטסט דא, you didn't tell me, האסט נישט אויסגעפירט, what am I וואס זאל איך ארויסלערנען פון דעם? זאגט די גמרא, איבעית אימא, דו ווילסט זאל איך זאגן חשיבותא דארץ ישראל קא משמע לן. ער לאזט אונז הערן די מעלה פון ארץ ישראל, די פירות פון ארץ ישראל get ripened extremely quickly, ממילא קען זיין ס'דא נייע וויין, נייע oil און נייע בגדי פשתן שבועות צייט, און ס'איז נאך נישט, ס'איז נישט קיין ליגענט. ואיבעית אימא, אויב דו ווילסט אבער זאגן א צווייטע תירוץ אז רב וויל אונז לערנען דאי טעין, אויב די חתן קומט און ער טענה'ט, כ'האב געשיקט פאר מיין פאר די כלה נייע וויין, נייע oil, נייע בגדי בגדי פשתן אויף שבועות, און זי טענה'ט אויף א אופן וואס די סבלונות, די מאן וויל עס יעצט צוריק באקומען, טענתיה טענה גייט מען accept ן זיין טענה, in other words ווען ס'איז אין חוץ לארץ גייט מען זאגן אה דער מענטש זאגט ליגנט, ס'איז נישט מעגליך ס'זאל זיין נייע oil און נייע וויין און נייע כלי פשתן אויף שבועות, ס'איז נישט געווען קיין צייט זאלסט קענען ענדיגן, אויב אזוי זאגט ער ליגנט, אין ארץ ישראל ווייל ס'איילט זיך צו צו ווערן ripened קען עס זיין אמת און מ'גייט נישט זאגן ער איז א default ליגנער. וואס? נישט קיין חילוק, די ווארט איז אז okay, די טייערע oil קען last ן, ניין ס'דא oil זאכן וואס קענען last ן, מ'רעדט נישט פון פרוכט. אמר רב יהודה אמר רב, מעשה באדם אחד, ס'איז געווען א מעשה ביי א מענטש וואס האט מקדש געווען א פרוי, שאמרו לו, מ'האט אים געזאגט אשתו תוסרנית היא, די פרוי doesn't have a sense of smell, מסתמא איז געווען נאך קאראנע, זי קען נישט שמעקן, now ער האט נישט געוואוסט טאמער ס'איז טאקע אזוי, אדער ס'איז סתם א rumor וואס איז דא, האט ער געוואלט טשעקן, ונכנס אחריה לחורבה האט ער זי אריינגענומען צו א ליידיגע בילדינג לבודקה צו טשעקן טאמער ס'איז נישט אמת וואס מ'זאגט אז זי קען נישט שמעקן, גייט ער חתונה, גייט עס נישט consider ן ווי, טאמער זי קען נישט שמעקן איז עס א מום, טאמער זי האט נישט די מום וועט ער חתונה האבן מיט איר, האט ער מיטגענומען אביסל רעגטיך און פעטרישקע און האט עס אריינגעלייגט אין ביזעם טאש. אמר לה, זאגט ער פאר די כלה, ריח צנון אני מריח בגליל, דא אין די area שמעקט אפ א שמעק פון צנון, איך וואלט געזען what her response is gonna be. אמרה ליה האט זי געענטפערט אזוי האלב jokingly, מאן יהב לן, הלוואי זאל מיך איינער געבן מכותבות דיריחו פון די טייטלען פון יריחו, ואכילנא ביה איך וועל עס עסן צוזאמען מיט דעם. so יריחו איז known the first city of palm tree, פאר קרית יואל האט געהייסן palm tree, יריחו was known אלס עיר התמרים, די טייטלבוים שטאט, that was the first one. האט זי געזאגט ווער קען מיך ברענגען פון די גוטע טייטלען פון עיר התמרים? now האט זי געזאגט קען מיך זען, זי האט געוואלט עסן צוזאמען מיט די צנון מיט די שארפע צנון, צנון איז רעטעך איז אביסל האט א שארפקייט, יא so זיי פלעגן נעמען גוטע תמרים וואס איז זייער זיס, און שארפע צנון וואס איז אביסל ביטער, און they like they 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 straighten out they balanced out it was a special taste, so whatever you call it, איך קען נישט אזא educated English, I did not finish high school האבן מיר געשמועסט, על כל פנים די פרוי האט פארשטאנען וואס ער וויל that he's trying to test her, האט זי געענטפערט אזוי בדרך צחוק like געב מיך די צווייטע חלק as well. ס'דא וואס זאגן אז די מאן האט גענומען די טייטל אין טאש און ער האט געזאגט אז איך שמעק פון צנון, ער האט געוואלט זען איר response, האט מען געזאגט ניין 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 דו שמעקסט נישט קיין צנון דו שמעקסט טייטלען און ממילא he would know that זי קען גוט שמעקן. על כל פנים, ס'איז קלאר געווארן אז זי איז נישט קיין בעלת מום. Her nose is working perfectly fine. כ'האב געהערט פון די, כ'האב געשמועסט פון די אלטע איד, יא, עיניים להם פארשטיי איך. ולא יראו makes sense. אזניים להם ולא ישמעו also makes sense. וואס מיינט אף להם ולא יריחון זיי קענען אויך נישט שמעקן? וואס איז די אויך נישט שמעקן? ווי קומט עס אריין אין פסוק? דאס make sense פארוואס די אנדערע זאכן רעכנסטו אויס די אף להם גייט אזוי בדרך אגב די כאפסט אזוי אריין. על כל פנים זי האט געקענט גוט שמעקן און אזוי ווי ער האט confirmed יא זי קען שמעקן נפל עלה חורבה ומתה די building collapsed on her and she got killed. נאר די מאן האט יעצט געוואלט איינמאנען אירע נכסים, שרייענדיג איך בין דער מאן, ס'איז מיינס, איך בין די יורש. אמרו חכמים האבן די חזל געזאגט, הואיל ולא נכנס אחריה, ער איז נישט אריינגעגאנגען דארטן איר מקדש זיין, נאר וואס דען אלא לבודקה, ער האט געוואלט טשעקן אויב זי קען שמעקן אדער נישט, אויב אזוי איז ער נאכנישט דער מאן, מתה אינה יורשה, ווייל א מאן ירש'ט נאר נאך די נישואין, נישט פארדעם. Now, די חורבה רעדט מען לכאורה לויט די ערשטע מהלך, ס'האט באלאנגט די property was owned by the husband. בדרך כלל איז די הלכה אז א ארוס און א ארוסה, א חתן און א כלה וואס גייען אריין אין זיין חצר, זיי זענען זיך מייחד דארטן, נעמט מען אן בחזקה אז ס'איז געווען לשם נישואין, און ממילא וואלט די מאן געדארפט ירש'נען. נאר ביי די פאל האבן חזל גע'פסק'נט היות ער איז נישט געגאנגען חתונה האבן, אונז ווייסן וואס ער האט געוואלט, ער האט געוואלט טשעקן טאמער זי קען שמעקן אדער נישט, גיי איך נישט זאגן אה מסתמא האט ער חתונה געהאט מיט איר, ניין פאר דעם גייט ער נישט ירש'נען. Now דאס איז די ערשטע וועג. די רשבם ברענגט א צווייטע וועג אז עס קען נישט זיין מ'רעדט וועגן א כלה, ווייל די דין איז אז די מאן ירש'נט נישט פאר די נישואין אפילו אויב ער האט געוואוינט מיט איר בימי אירוסין, אויב ער האט זיך נישט געקענט גובר זיין, ער האט געוואוינט מיט איר גייט ער נישט ירש'נען. אויב אזוי פארוואס האבן חזל געדארפט זאגן זיי זענען נישט אריין צו די חורבה נאר כדי בודק צו זיין, who cares אויב זיי זענען אריינגעגאנגען פאר אנדערע זאכן, ער וואלט anyway נישט באקומען. זאגט ער, זאגט דער רשבם אז מען רעדט וועגן א פרוי וואס איז שוין געווען א זיין פרוי, איז שוין געווען חתונה געהאט, it's not the only one, ער איז שוין געווען חתונה געהאט א שטיק צייט, און דער מאן האט געוואלט וויסן, קען זיין ער גייט טרעפן א מום, און ער גייט זי קענען געבן א גט אן קיין כתובה, אן, ער האט זיך געוואלט שפארן די כתובה, he wanted to avoid paying the כתובה, he wanted a loophole to get out of the contract. Now, ס'איז א גמרא אין כתובות אז איינער איז מקדש א פרוי און ער טרעפט דארטן א פארשידענע מום, א באהאלטענע מום, קען ער זי געבן א גט אן קיין כתובה, א גט דארף מען געבן, אבער קיין כתובה דארף מען נישט געבן. So based אויף די פשט האט האבן חזל געזאגט היות דו ביסט אריינגעגאנגען דארטן טשעקן, דו דו האסט געוואלט nullify ען די כתובה די גאנצע שידוך, אויב אזוי קענסטו איר שוין נישט ירש'ן. היות דו האסט געהאט א כוונה deep down דו גייסט זי געבן א גט, you never settled after that, אויב אזוי האסטו געוואלט dissolve ן די marriage, קענסטו שוין מער נישט ירש'נען. זעהן מיר פון דא אז א מאן וואס decides ער גרייט שוין צו די סופר מיט די דיינים ער גייט שוין געבן א גט and she drops dead, sorry, גייט ער שוין מער נישט ירש'נען. Now די reason אויף דעם איז, די מאן פארלירט די ירושה פון די פרוי אויף אזא אופן, איז ס'דא א רש י, רשבם האט א מהלך, די פוסקים ברענגען עס צו, על כל פנים, ס'דא plenty פוסקים וואס דינגען זיך אויף דעם and don't agree with him, און לשיטת לשיטת די אנדערע ראשונים גייט די מאן ירש'נען אפילו אויב ער פלאנט איר צו גט'ן. די רמא אין שולחן ערוך פסק'נט אזוי, אפילו האסט געארדערט די דיין, you don't lose די ירושה וועגן דעם, גייסט נאך אלץ ירש'נען. But, ס'דא וואס שרייבן לגבי דיני אבילות, גייט מען גיין נאך די מיקל, היות דא גדולי הראשונים וואס פסק'ן יא אזוי, אויף אזויפיל זיצן שבעה איינמאל האט מחליט געווען אז ער גייט צו געבן א גט, גייט ער נישט, גייט ער שוין נישט דארפן, דארף שוין נישט זיצן קיין שבעה. So איך ווייס פון א איד וואס איז אריינגעגאנגען צו די אלטע, צו די אלטע באבובער רב, צו די נאנאך רב און געזאגט אז ער דארף אדורכגיין א surgery, ער האט polyps דארט אין די נאז און ער קען נישט שמעקן, און ממילא בעט ער זאל אים אנווינטשן. Now, די פארצייטישע גאליציאנער זקנים זיכער האבן געהאט א פחד פון די מעסער, פון גיין under the operating table was a fear וואס they do whatever they can to get out of it. ר' חנוך האט נישט געטון קיין surgery פאר די hernia ביז like almost אין די nineties דאכט זיך מיר. ער איז געווען 90 יאר אלט, ער האט געציטערט, מ'האט געציטערט צו גיין אונטערן מעסער. So פרעגט מען ר' חנוך וואס איז די, וואס עפעס דארפסטו גיין? זאגט ער, איך קען נישט שמעקן. זאגט ער, וואס איז די פראבלעם אז מ'קען נישט שמעקן? איך פיל נישט קיין טעם אין עסן. זאגט ער, ס'איז amazing, דו קענסט עסן אן פילן א טעם, עסט נישט עסן צופיל, ס'איז ממש מ'עסט לשם שמים, there's nothing better, I don't see the problem. זאגט ער, איך קען נישט שלאפן. דער נישט קענען שלאפן איז א פרויערישע פראבלעם, א פרוי קען נישט שלאפן איז א פראבלעם, א מאן קען נישט שלאפן נעמט א גמרא און ער האט נישט קיין פראבלעם, וואס קען זיין שלעכט? אה יא, איך קען נישט מאכן קיין בורא מיני בשמים מוצאי שבת, אה דאס איז א פראבלעם. האט ער אנגעווינטשן זאל זאל מצליח זיין, זעט אויס ער האט געזוכט עפעס א זכות אז פארוואס ער זאל טון די surgery זאל ער דורכגיין, שוין א רגע, ערלעדיגט האט ער געגעבן א ברכה ער זאל מצליח זיין. אין this case, אין this פאל, וואס קען שטיין אויף פארקערט? Once he verified אז זי קען יא, he was ready to go ahead. נישט געזוכט to get out. Only only אויב ער טרעפט נישט. It was a test, it wasn't a confirm. נאך מער, ער האט דאך געטראפן אז זי קען יא שמעקן, based אויף די מעשה. He got out of it. ס'פארט געהאט די צייט אזא מעשה. ס'איז געווען א מיידל וואס האט נישט וואס האט געשמעקט פון onions. א מיידל האט געהאט א פראבלעם, זי האט געשמעקט פון ציבל. און קיין שידוכים. I think I think it's I think I think that was the smelly girl. על כל פנים, די מיידל האט געשמעקט, זי האט נישט געקענט קיין שידוך טון. און קיין איינער האט זיך נישט געוואלט משדך זיין מיט איר, די טאטע was at wit's end. גייט ער צו צו א שדכן, זאגט ער, איך געב דיר 10,000 דאלער, טרעף מיר א שידוך. So, מסתמא געווען א גאליציאנער, געווארן excited פון 10,000 דאלער, און ער טרעפט א בחור וואס קען נישט שמעקן, amazing, א שידוך made in heaven, ער טרעפט זיך צוזאם, זיבן בשעות, ברעכט טעלער, מען האט חתונה, ערלעדיגט. אפאר וואכן שפעטער נאך די חתונה טרעפט ער די אינגערמאן, זאגט, נו וויאזוי גייט עס? Everything is amazing, the only issue is, whenever איך שטיי אין איר ד' אמות הייבט זי אן צו וויינען, איך קען עס נישט פארשטיין, איי קאנט אנדערסטענד, איי קאנט עקספלעין איט, האט ער פארשטאנען א מעשה פון שמעקן מיט onions. על כל פנים, I'm sorry, but ס'דא זאכן וואס ווען ס'געלונגט נישט, you just move on, but שוין, מ'גייט גיין ווייטער. אבער איך ווייס אזויפיל יא, איך ווייס א איד וואס האט געהאט א היתר מאה רבנים, און ער האט געוואלט קיינמאל נישט deliver די גט, ער האט געווען א, ער האט חתונה געהאט נאכאמאל, ס'איז געווען א געוואלדיגע בושה, אויב she was not well, ער האט געציטערט וואס גייט געשען ווען זי גייט שטארבן, גייט ער זיצן שבעה נישט זיצן שבעה, די אייבערשטער געהאלפן זי איז געשטארבן ערב א יום טוב, און יא ס'איז אפאר שעה, אפאר שעה האט זיך אוועקגעזעצט שבעה יוצא זיין, און that was it, און מיט דעם האט ער, מיט דעם האט ער יוצא געווען. וואס? מ'קען, מ'זאל זיך יוצא געווען אלע שיטות, מיט דעם האט ער זיך א עצה געגעבן, מ'האט יוצא געווען. ער זאגט אז נישט. לאמיר גיין ווייטער. איז געשטאנען אין די משנה, סבלונות מיעוטין שנשתמש בהן בבית אביה וכו'. איז געשטאנען, זאגט די גמרא, סבין יתיב רבין וסבי קמיה דרב פפא. איז רבין סבי, די אלטע רבין געזעצן פאר רב פפא, ויתיב וקאמר און ער האט געזעצן און געלערנט, בין שמתה היא, סיי טאמער די פרוי איז געשטארבן, און בין שמתה היא, סיי טאמער די מאן איז געשטארבן, הדר היא, אדער די מאן האט חרטה געהאט און זי געגעבן א גט, סבלונות, די non perishable items, הדרי גייען צוריק גיין. מאכל למשתה וואס איז יא perishable, לא הדר גייט נישט צוריק גיין. הדרה בה איהי, טאמער זי האט חרטה געהאט און זי האט צושטערט די שידוך, she backed out of די שידוך, הדרו אפילו כישי דירקא, אפילו די vegetables גייען אויך צוריק גיין, אפילו perishable זאכן וואס האלטן זיך בכלל נישט, גייען אויך צוריק גיין. אבער סטעפאנסקי האט געזאגט אז ער איז געווען אין Costco און ער האט געזען ווי מען ברענגט צוריק, איינער ברענגט צוריק פארשימלטע vegetables. ער האט געמיינט זיי גייען עס קיינמאל נישט צוריק נעמען. Somehow they did it with a smile. האט ער געטון אביסל research האט ער געזאגט אז די idea איז דו קום נאר אריין אין מיין געשעפט. ביסט שוין דא גייסטו שוין spend ן נאך אפאר הונדערט דאלער אויף זאכן וואס דו דארפסט נישט האבן, און איך וועל מאכן סאך מער געלט ווי די vegetables וואס דו גייסט אויב ס'איז גארנישט פון קיין גוטסקייט, זיי מיינען דיין טאש זיי מיינען נישט דיר. האט ער געזאגט נאך א זאך, איינע פון די most profitable items וואס זיי פארקויפן איז tires, מען רעדט זיך איין ס'איז גוטע tires, זיי מיינען נישט די tires, it won't be ready before an hour, come back an hour, ווי גייט ער גיין? ער האט נישט די קאר, ווי גייט ער יעצט גיין? גייט ער זיך דרייען אין געשעפט, swipe ן די credit card און דארט וועט ער ווערן רייך, דו מיינסט דו מיינסט זיין טובה וועגן יא, מיינט גארנישט. Okay. אמר רב. דארף זען bingo זאל טוישן tires. אמר רב הונא בריה דרב יהושע, ושמין להן. ושמין להן, מ'גייט אפשאצן דארטן פאר די הויז ביי די שווער גייט מען אפשאצן טאמער זיי האבן עס געגעסן, און יעצט אז מ'דארף עס צוריק געבן, they gonna have to give a refund. וויפיל גייען זיי דארפן צוריק צאלן? דמי בשר בזול, די lower price of meat. In other words, מ'גייט נישט צוריק צאלן exactly פאר די price וויפיל ס'ווערט פון יענע טאג אין די market, נאר מ'גייט נאר געבן א slighter at a discounted rate. עד כמה, וויפיל גייט מען אראפרעכענען בזול, וואס מיינט בזול? עד תילתא, א זאך וואס איז געווען ווערט ביז 6 דאלער, גייט מען יעצט, גייט ער באקומען credit, גייט ער דארפן צאלן פאר 4 דאלער, ווען איינער באקומט א steak פאר twenty, פאר 33% off, גייט ער עס עסן אפילו פאר גרינעם דינסטאג, און ממילא נעמט מען אן אז מסתמא וואלט ער עס accepted anyway, ממילא גייט ער דארפן באצאלן. Now the following משנה, די נעקסטע דריי משנה'ס נאכדעם, רעדט מען וועגן א מתנת שכיב מרע. איינער האלט ביים שטארבן, ער איז א חולה מסוכן, איז getting ready to depart, די משנה גייט דן זיין, ווען די שכיב מרע געבט א מתנה פאר א מענטש, and then suddenly האט ער תחיית המתים, ער שטייט אויף און ער שטארבט נישט, קען ער צוריק בעטן די מתנה אדער נישט, קען ער איינמאנען די מתנה אדער נישט? זאגט די משנה, שכיב מרע שכתב כל נכסיו לאחרים, ער האט פארשריבן everything that he owns פאר א אנדערע מענטש, ושייר קרקע כל שהיא, איין קליינע שטיקעלע קרקע האט ער איבערגעלאזט פאר זיך, מתנתו קיימת, די מתנה final, ער קען נישט חרטה האבן אפילו ער ווערט געזונט, פארוואס? היות ער האט איבערגעלאזט איין שטיקעלע פאר זיך זעהט ער אז he wasn't really convinced אז ער גייט שטארבן. אויב אזוי אפילו ער גייט אויפשטיין גייט ער עס אויך אוועקגעבן, נעם איך אן it's over ער קען נישט חרטה האבן. דער רשב"ם זאגט עס איז דווקא אז מען האט געמאכט א קנין, ווייל טאמער האט ער נישט געמאכט קיין קנין גייט מען גיין נאר אלס א מתנת שכיב מרע, קען ער חרטה האבן. ביזן סוף, פארוואס? ווייל א מתנת שכיב מרע ארבעט נאכן שטארבן, דא איז ער למעשה נישט געשטארבן קען ער יא חרטה האבן. לא שייר קרקע כל שהוא, ער האט גארנישט איבערגעלאזט ער האט אלעס אוועקגעגעבן, אין מתנתו קיימת די deal איז not over, היות ער האט גארנישט איבערגעלאזט זעט אויס ווי די גאנצע reason ער האט אמת'דיג געגלייבט ער גייט יעצט שטארבן, האט עס אוועקגעגעבן נאר מיטן חשבון אז ער גייט שטארבן, טאמער למעשה איז ער נישט געשטארבן האט ער עס נישט אוועקגעגעבן גייט עס בלייבן ביי אים. נאר אין די פאל פון די משנה האט די שכיב מרע נישט געזאגט בפירוש ער געט עס ווייל ער גייט שטארבן, מיט דעם אלעם זאגט די משנה, אונז נעמען אן אונז גיימער אננעמען זיין כוונה based אויף זיינע actions, טאמער האט איבערגעלאזט א שטיקעלע קרקע אדער נישט. נאר די גמרא גייט פרעגן ווער איז דער תנא וואס האלט אונז לייג מיך אריין אין זיין קאפ אריין, what was he really thinking at that moment? מאן תנא דאזלינן בתר אומדנא, ווער איז דער תנא וואס האלט אונז גיימער based וואס ער האט געטראכט בשעת מעשה? אמר רב נחמן רבי שמעון בן מנסיא, ס'גייט אזוי רבי שמעון בן מנסיא, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, הרי שהלך בנו למדינת הים, זיין זון איז אוועקגעפארן, ושמע האט געהערט שמת בנו, זיין איינציגסטע זון איז געשטארבן, ער האט נישט פאר וועם אוועקצוגעבן די נכסים, ועמד וכתב כל נכסיו לאחר שרייבט עס אוועק פאר זיין next door neighbor, אבער ער האט נישט געשריבן ווייל די זון איז געשטארבן, ער האט געזאגט ער געבט עס אוועק פאר זיין next door neighbor. אפאר טעג שפעטער, בא הרך ברגלו, ואחר כך בא בנו, די זון איז אנגעקומען, הילד איננו, דער בחור איז דא. איז די הלכה מתנתו מתנה, ער האט נישט געזאגט ס'איז בפירוש וועגן דעם, ער האט נישט געזאגט ס'איז וועגן די מיתת בנו, איז די מתנה א מתנה און ער קען עס נישט צוריק באקומען. רבי שמעון בן מנסיא אומר, אין מתנתו מתנה, it's not final, שאלמלא היה יודע שבנו קיים, ווען ער וואלט געוואוסט אז זיין זון לעבט, לא היה כותבו וואלט עס קיינמאל נישט אוועקגעגעבן. זעהן מיר אז רבי שמעון בן מנסיא זאגט, וואס האט ער really געטראכט, what was he doing בשעת מעשה, אויב אזוי איך גיי איך וואס אומדנא, אונזער משנה גייט גיין אזוי ווי אים, דער שכיב מרע געבט אוועק אלע זיינע מתנות קען מען עס מבטל זיין based אויף אומדן דעתו, דאס גייט גיין אזוי ווי רבי שמעון בן מנסיא. רב ששת אמר רבי שמעון שזורי, עס גייט אזוי ווי רבי שמעון שזורי, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, בראשונה היו אומרים, אמאליגע צייטן האבן די חזל געזאגט, היוצא בקולר, איינער וואס גייט ארויס צו ווערן executed ביי די government, ואמר און ער זאגט, כתבו גט לאשתי, שרייבטס א גט פאר די פרוי, ער האט אבער נישט געזאגט מען זאל עס געבן, ער האט געזאגט שרייבטס, ווייל בדרך כלל א מענטש זאגט שרייבטס א גט, אויב ער וויל ער נישט איז די קען ער נישט גט'ן מיט דעם, נאר טאמער האט בפירוש געזאגט מען זאל עס איבערגעבן. אבער דא גייט ער דאך ארויס צו געהארגעט ווערן, הרי אלו יכתבו ויתנו מען קען עס שרייבן און מען קען עס געבן, ווייל ער האט זיכער געוואלט געבן די גט, ער האט נישט געוואלט זי זאל דארפן זיצן און נתייבם ווערן ביי זיין ברודער, נאר וואס דען, ער איז געווען דארטן דערשראקן צום טויט literally, ממילא האט ער נישט ארויסגעזאגט די ריכטיגע ווערטער און האט פארגעסן צו זאגן די ווארט תנו. נאכדעם, חזרו לומר האבן די חזל געזאגט, אף נישט נאר איינער וואס ווערט געהארגעט, נאר אף המפרש, אפילו איינער וואס גייט ארויס פאר א לאנגע נסיעה אויפן ים, אדער והיוצא בשיירא, ער פארט ארויס מיט א caravan, literally, אין די מדבר אריין פאר א לאנגע צייט, און ער האט געזאגט שרייבטס די גט לאשתי, שרייבט מען און מען געבט די גט, ווייל איך נעם אן ער האט זי אמת'דיג געוואלט גט'ן, זי האט נישט געוואלט זאל בלייבן עגונה, נאר וואס דען, ער איז געווען אנגעצויגן און ער האט געהאט רייזע פיבער, האט עס פארגעסן צוצוענדיגן זיינע ווערטער. ר' שמעון שזורי אומר, אף המסוכן, נישט נאר די דריי, אפילו איינער וואס איז dangerously ill, איז גיי האט אויך די זעלבע תנאים, אפילו ער האט נישט ארויסגעזאגט גייט מען פאלגן וואס ער האט געזאגט. זעהן מיר אז ר' שמעון שזורי האלט, מען שאצט אן וואס האט ער really געוואלט טון, וואס איז געווען זיין כוונה ביים גט'ן די פרוי, even though ער האט נישט ארויסגעזאגט בפירוש האט ער אמת'דיג געמיינט צו געבן די גט. so אונזער משנה וואס גייט based אויף אומדן דעתו, גייט אויך גיין אזוי ווי ר' שמעון שזורי. נאר אונז האבן געהאט א מחלוקת דא, איינער זאגט ס'גייט אזוי ווי ר' שמעון בן שזורי, און איינער זאגט ס'גייט אזוי ווי ר' שמעון בן מנסיא. פארוואס האט איינער נישט געלערנט אזוי ווי די צווייטע? לויט ר' נחמן, ר' נחמן מאי טעמא לא מוקים לה כר' שמעון בן שזורי, זאגט די גמרא לויט ר' נחמן שאני התם דארט ביי די פאל פון ר' שמעון איז אנדערש, דאמר כתבו, למעשה האט ער געזאגט שרייבטס די גט, האט ער געוויזן איך וויל זי גט'ן, טאמער נישט וואס האב איך פון שרייבן א גט, מען שרייבט נישט קיין גט פאר fun, ס'נישט קיין סגולה פאר שלום בית, אויב אזוי קען איך נישט מברר זיין פון די ווערטער פון ר' שמעון שזורי אז איך גיי אלעמאל בתר אומדנא אזוי ווי ביי אונזער משנה, דער שכיב מרע האט נישט מגלה געווען וואס זיין כוונה איז געווען אז אויב ער גייט אויפשטיין גייט ער עס נישט וועלן געבן די מתנה, דווקא דארט ווייל ער האט געוויזן ער וויל געבן די גט, ממילא איז עס, אפילו ער האט נישט געזאגט תנו, גייט מען עס אויך געבן. נאר ווי רב ששת מאי טעמא לא מוקמי לה כרבי שמעון בן מנסיא, גייט ער זאגן לויט רב ששת קען איך נישט ברענגען קיין ראיה פון די הלכה פון רבי שמעון בן מנסיא, ווייל אומדנא דמוכח שאני, א זאך וואס איז זייער obvious, אפילו מען זאגט עס נישט ארויס, your actions speak so loud, I can't hear what you're saying, אזוי obvious וואס ער וויל דא טון, ממילא דארף ער עס נישט ארויסזאגן, ווייל כל זמן זיין זון לעבט האט ער נישט אוועקגעגעבן די מתנה, ער האט געהערט אז ער איז געשטארבן האט ער דאמאלסט אוועקגעגעבן די מתנה, אויב אזוי זעה איך מיט א קלארקייט אוועקגעבן די מתנה איז געווען אויפן חשבון ווייל די זון איז געשטארבן, but ביי אונזער משנה איז נישט אזא קלארע אומדנא, ס'איז נישט אזוי obvious אז ער שרייבט אין חוץ ווייל ער גייט שטארבן, ווייל ס'דא א כלל אין די גמרא אז רוב חולים מתרפאים מחולייהם, מען ווערט געזונט, ס'דא א באשעפער מען קען בעטן תפילות און מען ווערט געהאלפן, היות ער האט נישט מגלה דעת געווען בפירוש אז ער געבט עס וועגן מיתה, קען זיין אז זיין כוונה צו געבן די נכסים איז געווען באופן מוחלט אפילו אויב ער גייט אויפשטיין פון די קראנקהייט. זאגט די גמרא מאן תנא להא דתנו רבנן, ווער איז דער תנא פון דער ברייתא אז הרי שהיה חולה מוטל במיטה, אויב איז געווען א קראנקע מענטש געלעגן אויפן בעט ואמרו לו, מען האט אים געזאגט נכסיך למי, וועם ווילסטו געבן דיין ירושה, the nicest thing you could say at that moment, ואמר להן זאגט ער צוריק, דומה שיש לי בן, איך מיין ס'איז דא עפעס, איך האב געמיינט אז ס'איז דא א זון, אבער עכשיו שאין לי בן, יעצט אז דער זון איז שוין נישט דא, נכסי לפלוני זאל מען עס געבן פאר פלוני, in other words, ער האט געהערט זיין זון איז געשטארבן ממילא זאגט ער זאל מען עס אוועקגעבן פאר פלוני, אדער. חולה, היה חולה מוטל במיטה, איז געווען א קראנקע מענטש ער געלעגן אין בעט, ואמרו לו האט מען געזאגט נכסי למי, צו וועם וועסטו געבן די ירושה, ואמר להן האט ער געזאגט דומה שאשתי מעוברת, איך האב געמיינט אז די פרוי איז מעוברת, עכשיו שאין אשתי מעוברת, יעצט אז זי איז נישט טראגעדיג, נכסי לפלוני זאל מען עס געבן פאר יענקל, ונודע, נאכדעם האט מען אויסגעפונען שיש לו בן, ער האט יא געהאט א אינגל, או שהיתה אשתו מעוברת, די פרוי איז געווען טראגעדיג, ביי ביידע פעלער, אין מתנתו מתנה איז די מתנה נישט קיין מתנה, ווייל ווען ער וואלט געוואוסט אז ער האט א זון אדער זיין ווייב איז מעוברת, וואלט ער עס קיינמאל נישט אוועקגעגעבן. לימא גייען מיר זאגן אז די ברייתא רבי שמעון בן מנסיא וואס האלט דאך איין נאך די אינדען דעת ולא רבנן, נישט אזוי ווי די רוב, נישט אזוי ווי די רבנן. זאגט די גמרא אפילו תימא רבנן, די מיט די ברייתא איז געשריבן אזוי ווי די רבנן, נאר דומה שאני, האט בפירוש געזאגט איך האב געמיינט, האט ער בפירוש געזאגט זיין גילוי דעת איז געווען obvious נאר ווייל ער האט געמיינט אז די זון איז געשטארבן אדער די ווייב האט מפיל געווען, אבער היות ס'איז א mistake האט ער געמאכט א גילוי דעת ער האלט עס נישט ביים אוועקגעבן. פרעגט מיר דאס איז so obvious, ודקארי לה מאי קארי לה, וואס האסטו געפרעגט דא, ס'שטייט דא בפירוש דומה לי אז ער האט געמיינט, זאגט די גמרא מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען אז ווען דאס וואס ער זאגט אז אין לו בן מיינט ער נישט צו זאגן ווען נישט דאס וואלט איך עס נישט געגעבן נאר צערא הוא דקא מדכר, ער רעדט זיך נעבעך אויס פון אלע זיינע צרות ער האלט ביים שטארבן ער האט נישט קיין זון but ער מיינט נישט נאר וועגן דעם, קא משמע לן לאזט מיך הערן ניין אז ס'קען אפילו לויט די חכמים ווייל ס'איז דא א בפירוש'ע גילוי דעת, ער געבט עס נאר וועגן די מיתת בנו ווען נישט וואלט ער עס נישט אוועקגעגעבן on that note have a wonderful evening and sorry for finishing so late.